If you are in need of Lamborghini and Mercedes-Benz, call Mr. Khumalo Car Dealership. Bring. Hello. Mr. Khumalo, say, I heard you are selling pens, latest. I need 10 of those as like ASAP. Yes, sir. Let me fix the file while you sign it. No stress, I'll send location where we'll meet at. Yes, sir. Welcome to Zook's restaurant. Apakiwa everything. Cooking raw ne kusha ne boko ne haku iyipsi kelili nchoncho ha. Base tasty vina brats nazo zonke mnandi izithayika njophula bangena mnotho. Oi. Mr. Khumalo say, lona uthengisa iBenz, uthe wena ufuna 10, please you will sign here and there to seal the deal. Ungawari nansi pen, it's nice doing business. Mr. Khumalo say, unganqamu uthetha ne-owner of the biggest company and I'm a multi-billionaire. Ewe nifuna 10 pence, please add another 10, cause I'm feeling generous, just donate kubazalwane. Before we seal the deal, must order manfondini. You can order anything. Ngicela amanzi mhlekazi. Hayi manfondini, you can order anything. Uzobhadala lo mi. Ngicela ichips mhlekazi. Ucela ichips, mna ndifuna ijuice kalika fruit nenyama enhloko ehamba nomhluzi. Ungalibali ulusi nenyama enkukhu, ndifuna negila legusha nondonci wenkukhu. Please kwenze kuninzi bhuti. There we are, Chamslegas. Yaqala ubona umuntu otyabanga. Into bayilonto urishikanga. There we are gawula straight. Ewe lo sebenzela loo nto wena Khumalo. Sebenzela loo nto. Funeka utye imali yakho le uyisebenzela kanzima Khumalo. Lungile mhlekazi. Khumalo. Ungalibali usayini. Ewe hayi khuleka Khumalo. Hayi mana nditsho icephe elingaka. Ayikhola khona isiphanga isikhembiri. Ithi come forth my spoon isigqibheyi. Gqibheyi. Iza sigqibheyi. What a nice meal. Tell me, Mr. Khumalo, how much for the deal?
20 million say. 20 million, that's fair. Petty 15 million up, bamba up, Zayo withdraw nyenja pepe. Yes sir. Inenyoka letsotsi ayikho into enje. Hayi, ayikho into enje. Yo, ipenza zitshwani ngemina yi-1. Yo, inenyoka letsotsi. Iyalike inyoka yebusuku, iyasuza nosuza, ayikho into enje. Yo, ndizama richi, ibusiness yam. Yo. Mhlekazi wami, it is now time to pay. Ungawari mhlekazi wami, uyambona uMr Juice lo belapha. Hayi, la ndoda ayizayibhatala yonke. He will take care of the bill. Imillionaire leya. But buti ayiphingi lead elixesha engekho. Hayi. It's been 1 hour for me engekho. Sekudlula i-hour yonke. Iyure yonke. Yo, mhlekazi. Wena ikhona imali ayishiyileyo lo mfo. Ungafaka nje isandla uthathe konke netip kwanto. Now you're talking. Yeah, hayi wena imali ikhona, hayi bawari. Ndizivulele njani? Ya, ngiyayithanga kwala restaurant mina ndi-upgrade. Hayi, Mr. So Juice. generous you. Yeah. Hayibo. Yemani ntoni le? Hayi mhlekazi. Inoba yimpazamo. Yo, zangikhela Yema mhlekazi. Hayibo. Ha. Isikeme mhlekazi. Scam wona uzoscam ami lapha kwami. Uxolo mhlekazi. Uxolo. Ndisebenzela nzima kanje. Mhlekazi ngicela uxolo. Ifoni nibhatala man. Bhatala. Easy. Easy. I can explain chips. Explain one. Uxolo mhlekazi. Get rid of this bastard. Don't